Kasi lakawigan ng Pampanga. Dahil mabing ipukin mo nga, katagaran sa Apali, Pampanga, at marabutan mo rin sayang ka Pampanga. Kaya balik, Apali, Pampanga. Tingga Pampangan, aras laking kaluguran. Hanggang mandelpon niya'y makaasun, makamatuloy niya baro. Iyak kung maka-Christmas na, kasi pinila natin makasalami. At ang balbarado, alumangin itang artista. Kapamangka, kapapangang kong ipagmaragulmen. Lalo nitang makatilo, mamanganla, kaya bigaluguran. Deni palengki keni, deni Apali, Pampanga. Ipagmaragul mong dayang Pampanga. Wow, wow, ikabukaan sa presdayan buong bansa. Kapampangan hanggang Nobel na dalawa sa presda. Emo paboreng lahi Kapampangan, kaya kilalawigan ng Pampanga. Pagmaragul mo, isayang Kapampangan.